A A Apple Apple ប្រែថាផ្លែប៉ោម This is an apple This is an apple ប្រែថានេះគឺជាផ្លែប៉ោមមួយ I like apples I like apples ប្រែថាខ្ញុំចូលចិត្តផ្លែប៉ោម B B book book ប្រែថាសៀវភៅ I can see two books I can see two books ប្រែថាខ្ញុំអាចឃើញសៀវភៅពីរក្បាល Give me a book Give me a book ប្រែថាឲ្យសៀវភៅមួយមកខ្ញុំ C C car car ប្រែថាឡាន I like toy cars I like toy cars ប្រែថាខ្ញុំចូលចិត្តឡានក្មេងលេង My father has a car My father has a car ប្រែថាឪពុករបស់ខ្ញុំមានឡានមួយ D D door door ប្រែថាទ្វារ The door is open The door is open ប្រែថាទ្វារគឺចំហ The door is shut The door is shut ប្រែថាទ្វារគឺបិទ E E I I ប្រែថាភ្នែក These are my eyes These are my eyes ប្រែថាទាំងនេះគឺជាភ្នែករបស់ខ្ញុំ My eyes are open My eyes are open ភ្នែករបស់ខ្ញុំគឺបើក F F flag flag ប្រែថាទង់ជាតិ This is a flag This is a flag ប្រែថានេះគឺជាទង់ជាតិមួយ This is our national flag This is our national flag ប្រែថានេះគឺជាទង់ជាតិនៃជាតិរបស់យើង G G girl girl ប្រែថាក្មេងស្រី Mary is a girl Mary is a girl ប្រែថា Mary គឺជាក្មេងស្រីម្នាក់ She is a pretty girl She is a pretty girl ប្រែថានាងគឺជាក្មេងស្រីស្អាតម្នាក់ H H hand hand ប្រែថាដៃ This is a hand This is
a hand ប្រែថានេះគឺជាដៃមួយ My hands are dirty My hands are dirty ប្រែថាដៃរបស់ខ្ញុំគឺកខ្វក់ I ice cream ប្រែថាការ៉ាំ I like ice cream I like ice cream ប្រែថាខ្ញុំចូលចិត្តការ៉ាំ Ice cream is nice Ice cream is nice ប្រែថាការ៉ាំគឺឆ្ងាញ់ J jelly ប្រែថាចាហុយ I like jelly I like jelly ប្រែថាខ្ញុំចូលចិត្តចាហុយ Jelly is sweet Jelly is sweet ប្រែថាចាហុយគឺផ្អែម K key ប្រែថាកូនសោ This is a key This is a key ប្រែថានេះគឺជាកូនសោមួយ These are other keys These are other keys ប្រែថាទាំងនេះគឺជាកូនសោផ្សេងទៀត L leg ប្រែថាជើង This is my leg This is my leg ប្រែថានេះគឺជាជើងរបស់ខ្ញុំ These are his legs These are his legs ប្រែថាទាំងនេះគឺជាជើងរបស់គាត់ M mouth ប្រែថាមាត់ This is a mouth This is a mouth ប្រែថានេះគឺជាមាត់មួយ The mouth is open The mouth is open ប្រែថាមាត់គឺចំហ N nose ប្រែថាច្រមុះ This is a nose This is a nose ប្រែថានេះគឺជាច្រមុះមួយ My nose is between my eyes My nose is between my eyes ប្រែថាច្រមុះរបស់ខ្ញុំគឺនៅចន្លោះភ្នែករបស់ខ្ញុំ O orange ប្រែថាផ្លែក្រូច This is an orange This is an orange ប្រែថានេះគឺជាផ្លែក្រូចមួយ Apples and oranges are fruits Apples and oranges are fruits ប្រែថាផ្លែប៉ោមនិងផ្លែក្រូចគឺជាផ្លែឈើ P pencil ប្រែថាខ្មៅដៃ This is a pencil This is a pencil ប្រែថានេះគឺជាខ្មៅដៃមួយ I am writing with a pencil I am writing with a pencil ប្រែថាខ្ញុំគឺកំពុងសរសេរជាមួយខ្មៅដៃមួយ
Q Q Queen Queen ប្រែថាម្ចាស់ស្ត្រី This is a queen This is a queen ប្រែថានេះគឺជាម្ចាស់ស្ត្រីមួយអង្គ She is a beautiful queen She is a beautiful queen ប្រែថានាងគឺជាម្ចាស់ស្ត្រីស្អាតមួយអង្គ R R Rain Rain ប្រែថាភ្លៀង It is raining It is raining ប្រែថាវាគឺកំពុងភ្លៀង The rain has stopped The rain has stopped ប្រែថាភ្លៀងបានឈប់ S S Sun Sun ប្រែថាព្រះអាទិត្យ This is the sun This is the sun ប្រែថានេះគឺជាព្រះអាទិត្យ The sun rises in the morning The sun rises in the morning ប្រែថាព្រះអាទិត្យរះនៅក្នុងពេលព្រឹក T T Table Table ប្រែថាតុ This is a table This is a table ប្រែថានេះគឺជាតុមួយ The table is here The table is here ប្រែថាតុគឺនៅទីនេះ U U Umbrella Umbrella ប្រែថាឆ័ត្រ This is an umbrella This is an umbrella នេះគឺជាឆ័ត្រ The man has an umbrella in his hand The man has an umbrella in his hand ប្រែថាបុរសមានឆ័ត្រមួយនៅក្នុងដៃរបស់គាត់ V V Violin Violin ប្រែថា violon This is a violin This is a violin ប្រែថានេះគឺជា violon មួយ Tom plays the violin Tom plays the violin ប្រែថា Tom លេង violon W W Watch Watch ប្រែថានាឡិកាដៃ This is a watch This is a watch ប្រែថានេះគឺជានាឡិកាដៃមួយ My mother gives me a watch My mother gives me a watch ប្រែថាម្ដាយរបស់ខ្ញុំឲ្យនាឡិកាដៃមួយមកខ្ញុំ X X Christmas Christmas ប្រែថាបុណ្យ Christmas I like Christmas Day I like Christmas Day ប្រែថាខ្ញុំចូលចិត្តថ្ងៃបុណ្យ Christmas Monday is Christmas Day Monday is Christmas Day ប្រែថាថ្ងៃច័ន្ទគឺជាថ្ងៃបុណ្យ Christmas Y Y Yellow Yellow ប្រែថាពណ៌លឿង I have a yellow ball I have a yellow ball
ប្រែថាខ្ញុំមានបាល់ពណ៌លឿងមួយ I also have a yellow hat I also have a yellow hat ប្រែថាខ្ញុំក៏មានមួកពណ៌លឿងមួយផងដែរ Z zebra ប្រែថាសេះបង្កង This is a zebra This is a zebra ប្រែថានេះគឺជាសេះបង្កងមួយ There are zebras in the zoo There are zebras in the zoo ប្រែថាមានសេះបង្កងនៅក្នុងសួនសត្វ That would be it for today. Thank you so much for watching. បើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់បាន PDF នៃមេរៀនមួយនេះសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលទៅក្នុង description ហើយចុចនៅលើ link Telegram ដែលខ្ញុំបានដាក់នៅក្នុងនោះហើយអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងឃើញ PDF នៃមេរៀននេះនៅក្នុង channel របស់ខ្ញុំ Goodbye and I'll see you guys in my next video.